Misije Mr. Girla. Mr. Girlo u misiji ostvarenja vaše slobode. Pjevamo čovjeku za volanom, idealnoj osovini cijele zemlje dok ona putuje svojom orbitom. Sloboda jest kretanje, najjeftinija sloboda na svijetu. Mr. Girlo Promo Electric Car. Ponuda s najvećim izborom i najnižom cijenom električnih automobila na svijetu. Ako bilo gdje u svijetu nađete električni automobil s nižom cijenom i sličnim performancama, vraćamo razliku u cijeni. U cijenu uračunati svi troškovi, vrijeme isporuke do 3 mjeseca. 3% vrijednosti bilo kojeg modela vam se priznaje kao uloženi iznos kojim ostvarujete minimalnu mjesečnu dobit od 3%. Mr. Girlo Promo Electric Car. Mr. Girlo City Mini Car. Najprodavanije električno vozilo za gradsku vožnju na svijetu. Domet 80 do 130 km, brzina 25 do 45 km na sat, baterija 60 V, 58 Ah, 80 Ah litijum, 7-inčni ekran osjetljiv na dodir, broj sjedišta 2, broj osoba 2, snaga motore 1,5 kW, kočioni sustav, hidraulika, poja po želji, električni podizači prozora, panoramski krov. Ostala oprema: One Key Start, parking kamera, stražnja, LED svjetla, klima uređaj, mobilni kućni punač. Dimenzije 2300, 1049, 1510. Garancija 100.000 km ili 3 godine. Servis u blizini do 10 km od vašeg mjesta stanovanja. Isporuka na kućnu adresu. EC, COC i ISO certifikati. Cijena 6.999 eura. Ali to nije sve. Saznali ste za ovaj model na vašem omiljenom TV kanalu, radio postaji ili web portalu. Ostvarite uštedu od 1.499 eura. Kako? Ukoliko ste za ponudu čuli iz medija, navedite ime medija u prijavnom obrascu i ostvarite uštedu od 1.499 eura. Znači, platit ćete samo 5.500 eura. Ukoliko se prilikom prijave za kupovinu ovog modela na označenom mjestu u obrascu pozovete na neki od medija putem kojeg ste čuli za ovu ponudu automobila, ostvarujete bonus od 1.499 eura. Cijena automobila za vas je 5.500 eura. Plaćanje je 2.750 eura prilikom narudžbe, a 2.750 eura 30 dana prije isporuke. Uplaćeni iznos vam se uvećava za zakonsku obračunatu kamatu. Na uplaćenu vrijednost vam se priznaje 3% kao ulagački dio, 165 eura, kojim mjesečno ostvarujete minimalno 3% dobiti. S 3% vrijednosti uplaćenog iznosa postajete ulagač. Kako se prijaviti za kupovinu Mr. Girlo City Mini Car?
Ukoliko ste za ponudu čuli iz medija, TV, radio, web portal, navedite ime medija na ovom mjestu u obrascu prilikom prijave za kupovinu i ostvarite uštedu od 1499 eura. Znači, platit ćete samo 5500 eura, jer imate tretman naručioca iz promotivnog kontingenta od 29.000 automobila. Misija Mr. Girla. Misija ostvarenja vaše slobode.